Soe mam garu cewek ke ni? Nyok am, nyok teumé agama Nabi. Angka iban jarai ni. Kok weueh mo, cewek icok lé gob mo, payah nyoe payah selidiki lé. Awak pane agama, patoh hidup. Nyoe payah selidiki lé. Payah kujak wifi lé, nyoe kumae wifi, kuhan ureueng soe cok cewek ni. Meunyoe kuteumé habéh. Nyoe. Diki lé, soe cok cewek. Oh, man, agama, sikut itu, dah udah ni. Ah, tanda ngon jeumeuh tu. Screenshot lé. Nyoe meunyoe kuteumé agama Nabi. Babih Nabi. Cincang, cincang. Ka apa ni? Nyoe keu pikiran ni. Kiban cara meunyoe teupeu lé aneuk SMK nyan, keu poh até. Man hana tapeugah lagèe nyan, keu peugalak ku cewek nyan, kiban cara teuma nyoe. Alah, keu ulèe ku bak kupiké lagèe nyan. Alah, singoh udah tapiké lé. Hai, meunyoe poh, siap. Man, masalah lôn, kira kucok cewek gitu nyoe. Bukan haba gét-gét ni, bukan secara gét-gét, secara kekerasan. Tanyoe aneuk muda, peugah ayo pilih macam aku pilih ni, aku pilih ni. Cewek ni gitu. Alah, bah kujak lé bak ngon. Kadang ni, na solusi. Bah cara lé, ni payah kujak bangon lé. Bah cara, yuk. Apa ni? Soe nyan? Halo, soe nyan? Na ureueng baraka? Halo? Waalaikumsalam. Yo. Ya, beres, beres, beres. Beri lôn. Salam. Kiban, sihat? Alhamdulillah. Peue that ureueng nyoe, peue teungoh na masalah? Alah, Teungku, dong na masalah. Peue masalah? Lagèe nyoe, Teungku. Ilôn na keunalan sidroe cewek, kan. Ureueng jih lumayan lah, ha. Bukti, kan. Jadi bunoe hana lôn teupeu jih na cowok, ai, ureueng awak lôn keunalan tu awak nyan na cowok awak lôn putih. Oh. Oi lé, ka kutuho. Nyoe pasti masalah ngon cewek gob, nyoe. Nyoe, Teungku. Jadi, droe keuh inoe na peurasaan keu jih? Ah, tapi droe hana peurasaan keu jih. Cuma nyoe tiba tapeugah. Ilôn ngon jih ka fair lagèe nyan. Dipeugah lé cewek nyan, lôn, ipiléh lôn ngon jih. Ha. Ha. Cuman cewek nyan ka pacaran ngon jih, kiban cara man droe keuh, hana peue mah, hana ngaru kan. Ha, dan lakèe keuh nyan ku minta solusi bak droeneuh, ha. Bacara bèk karu lôn dua ngon si gam nyan. Bacara tanyoe beugöt-göt lagèe nyan. Tapeugah bak cewek nyan, peue piléh lôn, peue piléh jih, lagèe nyan beutôi. Nyan nyoe ku ilôn. Nyoe jak keunoe kok ipoh lôn, kiban cara peugah tu. Berarti. Oh, meunyoe meunan penasaran, ni kan peugah. Jadi kan? Antu dah tentang salah solusi lé, sabai lôn pi. Roh, sehat. Bèk, supaya bèk karu-karu untuk dah minta solusi baru aja. Dua ureueng nyan sudah bersapat, dah perumpok. Dah peugah salah solusi nyan. Keu lôn pih hana galak mula-mula. Oke lah, lôn keuneuk jak padi lé, saat kadang cit padi-padi na nyang karo. Kau takkan terganti. Uman. Insya Allah, sang padi nyoe lega. Padi nyoe lega. Diriku bernyanyi tentang rintihan hatiku ini yang selalu terluka dan menderita karena cinta yang buta. Kiban cara barô ilôn hat tajak. Siat tajak mau meunan ka teungeut. Aduh, tu cukup siat mangat deungon. Teungku, neupeudeuh hai ka leuho yo. Jeuet lah meunan, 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 penasaran beuh. Nyang biar lakèe idin nyoe ka bunoe ka lôn inoe. Kali teungeut teuboh seh tadi. Nyoe mungkin tu sambung tu kadang sambung Medan gitu ya. Oh. Beugöt-göt Teungku nyan na peue-peue neupeugah. Telepon lu. Pulang keu Expo Lana nyoe, keu ye tau ban paus-paus Francisco nyoe. Nyoe tingkat-tingkat cumi-cumi sang jeuet daripada nyoe. Deh, nang pulang lagak dah. Toh tapeulara ukeue-ukeue mas bro, mas bro, ukeue mas. Jadi enteuk watèe sisek-sisek jih tapunoe takoh. Hana-hana ka yue ramé ka murah bacut. Kana bangkot meuh. Pah deh. Lheueh pat agama, jok payah kumita agama. Pak tu, meunyoe kuteumé, habéh. Nyoe hana kupike awak-awak laén bantu-bantu. Habéh saja. Agama ni kibai. Aduh. Nyan ka padih nyoe kana masalah barô lom nyoe hal oh peugah nyoe. Si kujak lé. So ka mayang. Ya. Man. Padih binatang nyoe. Pak rot, man. Keucut lé gapak mungkin. Pu, pilot lah mungkin tu pilot. Jeulaih padu nyoe pilot. Nyang pramugari tetap patu jeuklot. Nyoe pilot-pilot awak EU sangoe. Jumaida. Ka paloe nyoe, ka keunong ureueng nyoe, kiban cara nyoe nyang tapeugah masalah. Masalah nyoe gohlom deuh. Ka meutamah masalah laén nyoe. Pulom ureueng tuha gampông nyoe keunong sipatu. Nyoe kuteumé. Habéh. Meu'en ka mayang ngon sidok boleh ureueng tuha. Hai. Oh, ma Teungku, lagèe ma Teungku. Ah, lôn sipak silop nyoe Teungku nyoe. Bak beungèh ureueng Teungku. Mana rông sipak Teungku ka deungoe deh. Lheueh nyoe sipak beungèh nyan. Brat that ijah nyan. Icok cewek lôn Teungku. Memang jameun jinoe lagèe nyan. Jadi soe cok cewek droe keuh? Oh, ma Teungku, hana kutoe. Foto lôn screenshot. Oh. Belek, belek. Nyoe bang foto jih, Ndri. Nyoe kureueng mangat pikeran ku sang. Kutalok na sipupu. Ak nyoe na serai di barangkang. Meunyoe teukeudi jak jih barangkang keudeh, sama teumpat dua. Pasti akan terjadi sesuatu. Ma, ada cara. Daripada aku ada orang berdua aja. Akan terjadi sama bangsa ini. Daripada mereka karu berdua. Nyoe Aceh, bak nyoe. Kan sebangsa seagama. Buat mula-mula ada cewek nak puncak. Nyoe tak buat lagi. Cara beramah tak nyoe. Beureumpok ngon abang nyan. Bak sipak silop. Aduh, keunong ulèe gata nyan. Oh man, alah pih geupeumeu'ah lé abang nyan. Kira abang nyan ureueng brok akai. Hanjeuet kubuet ka abéh. Oh man, nyoe payah pih hék lé. Ulôn jak barangkang agak duek nak bah ulèe lôn. Bèk li that tadi masalah. Ayo pikir, nyoe masalah di sabe-sabe. Kalau tak pikir ketenangan lagi. Oh man, tu dia. Sang lagi kedui dah. Alah, bah jak dengan dia. Tu dah. Sang lagèe keuturi tagama. Cit peurunoe HP lé. Nyoe tagama. Oh, man. Nyang keubiet cit nyoe. Ah, ni, nyang pat tagama. Nyoe pabéh ju lam deungoe nyoe. Lam preh deh, cit na ureueng bantu nyoe. Alah, bah kujak lé. Bah kujak. Oh, man, lupa kau kan? Tega. Pura na masalah dah. Nam ladah ngon lôn ikah. Nak buka lawak. Alah, pura ni. Cewek lôn ka kejok. Cewek lôn. Oh, hati lagi abang. Dah, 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 dah. Tega, ya Allah, dah, dah, dah. Kena kejap lah, dah, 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 dah. Ayo, kejap, weh. Punya kata cek pada lôn lah. Bukan masalah, Bang Tuan. Oh, ya, bang. Cewek, hati tak ada, bang. Pelik kan, bang? Ah, pelik kan, bang? Ya. Uma agama, kena jak dah, dah. Belah.